Witajcie moi roztomili. Myślę, żeby za coś większego dzisiaj kręcił niż ten. I cieszę się, że całkiem inny nastrój mam niż wczoraj myślał. Bo wczoraj, że był obladowany na taki uroczystość związaną z przyłączeniem Kącka Śląska do Polski. Ta impreza, powiedzmy sobie, sponsorowała władze Bytomia, a to był taki, jakby to powiedzieć, no, muzyczne przedstawienie historii Śląska z okresu od tej rebelii z XIX roczku łońskiego wieku, tak richtig prawie do dzisiaj. To się nazywa Historia warkoczym pleciono. Spiritus mowy z tego przedstawienia jest niejaki Makula Marian, który to gryfny przyszykował, naprawdę hood up przed tym hopem. Ja myślę, że to będzie taka polsko-propagandowa, ale autor postawił sobie taką ambitną rzecz. Nie wiem, czy do końca da się to zrobić, bo on chciał pokazać prawda, całką prawda i ino prawda o tych czasach i o nas, Ślązokach. Ślązokach i naszych relacjach ze nieślązokami. Bo wiecie, ta nasza geschichta jest dosyć fest zamotano. Każdy na swoja strona. Mało kto wie, że Kejsik Śląsk to był najbogatsza dzielnica Niemiec, a może i całej Europy. No i jak to było, taka jest, za dużo geltu, tam z zewnątrz roztomajte hary przyłażą i chcą się nakraść. Tak się też stało ze Śląskiem, z Wielkim Śląskim. No teraz mamy taki czas, przynajmniej w Rudzie Śląskiej, kiedy możemy próbować o tym gadać. Ja korzystam z okazji tego, że mamy przedterminowe wybory na prezydenta miasta i jako szef Ślązoków razem i my Ślązoki razem znajdziemy kogoś, kto powiedział, że będzie o ta śląskość się starał, miał ją w zocy. No i że są, a właściwie sama jest Ślązoczką od Zowdy, że wszystkie jej starożki, starzyki to byli Ślązoki. No i ona rozumie nasze ambicje, nasze potrzeby i że będzie ta kultura śląska wspierała, jak ino uda się i zostać prezydentem naszego sztadu. A nawet jak nie będzie prezydent tego naszego sztadu, to też będzie robiła wszystko, co będzie mogła, bo wiecie, niektórzy myślą, że jak ktoś został prezydentem, to po to, żeby szwagrowi załatwić robota. Mnie nie muszą załatwiać roboty, ja mam dość roboty. Zresztą jakbych miał zdrowie i chęć do roboty, to bych, chęć do roboty to ja mam, no, się do roboty móc roztomieni, to bych siebie wystawił jako kandydata na prezydenta. Ale z kuli tego, że nie dam rady, to muszę tym. Przepraszam was, że już kończę, ale słyszycie, ktoś się dobija w związku z wyborami. To do jutra, jutro może coś nagrą, no to pa.